Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, ho delegasaun to'o ona iha Brunei Darussalam. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, ho delegasaun sábadu semana kotuk, hala'o vizita traballu ba nasaun membru ASEAN, Brunei Darussalam, no iha domingu lokraik ne'e, governante ne'e ho delegasaun to'o ona iha Brunei Darussalam, no simu direta husi Embaixadór Timor-Leste iha Brunei, Abel Guterres, no Sekretária Permanente ASEAN, Hajah Johariah binti Haji Abdul Wahab. Vizita traballu ida-ne'e hanesan kontinuasaun ida husi vizita dahuluk ne'ebé Ministru Bendito dos Santos Freitas hala'o ona ba Repúblika Sosialista Vietnam no Myanmar iha fulan kotuk, nu'udar parte importante ida husi Timor-Leste nia prosesu preparasaun ba adezaun plena ba ASEAN iha loron 26 fulan Outubru tinan ne'e, iha Simeira ASEAN ba dala 47, ne'ebé sei realiza iha Kuala Lumpur, Malázia. Vizita ida-ne'e estratejikamente importante tebes ba Governu Timor-Leste, atu hato'o ninia agradesimentu profundu ba Governu Brunei Darussalam ba apoiu tomak ne'ebé fornese ona ba Timor-Leste durante prosesu adezaun ba ASEAN, no atu hametin liután kooperasaun bilaterál entre nasaun rua ba oin. Benvinda Ximenes, GMN.